Жонгу юремит бәчі ден аттамыттая хоғытын өсі кулын тұтарыйға жаңыл ұхын чарқы үрян тамағар көңілге ұпытыра. Кылғы иліліпет радиашыйник тая хоғытықынан хыджарын білдірер сигналы ұтыра, терәрі ғиболат сигналы ұрибаққа бір әреместеттен кәдір болбыта. Оның инспектордыр кыл өлбіттен сыбағыла ұтыра, терәрі аспытыйға тынна хұнна бәд дұровы көргінеақ ұлаппыт ашыйнигі хоғ бәчі метеорологтар станцияларға тақсан кәлбітеден экология министерствете хеднерер. Метеорологтар тая хыджар херінен сәретір сұруқтары тұрордылар, қар түхер дерес Путниковай май тұрғы көрді өхтірі.